Sou, mäin Numm ass duerchgespillt an haut spille mer Abzu, oder wéi een et wëll ausschwätzen. Ech soen Abzu. An zwar ass dat en neit Let's Play wat mer wäerten spillen, an zwar fir all déi, déi e bësse méi roueg gären hunn. Also een dee elo erwaart dass et hei ofgemetzelt gëtt an Action ass an Action pur ass an ech weess net wat ee wëll erwaarden, déi sinn dann hei an dësem Let's Play falsch. Op mengem Kanal sinn se richteg, awer am Let's Play hei vun Abzu sinn se falsch. Jo. Witzeg wäert et dann och awer ginn, denken ech. Een dee mech kennt wäert wëssen, dass ech awer och nach heiansdo witzeg Momenter hikréien. Jo, ech géing soen, mir schwätzen net laang ëm de Bräi rondrëm a mir fänken direkt un. A mir tauchen of an d'Mier. Bei dësen Temperaturen och ganz gutt sech e bëssen ofzekillen. An dat wäert e Let's Play ginn, wou ech net sou vill schwätzen. Hallo? Hallo? Wou si mir? Si mir dout? A wat si mir? A wat ass eis Missioun? All dat wäerte mer bestëmmt erausfannen. An wéi gesot, dëst Let's Play wäert ech mech e bësse méi roueg halen. Zum Tauchen drücken R2, ok, wäert ech hikréien. Dat heescht, een dee mech méi schwätze wëll héieren, deen ass dann och bestëmmt och hei falsch. Nee, ech wëll d'Wierder, d'Wierder, ech wëll d'Biller méi op iech awierke loossen. Dat heien ass méi e rouegt Spill an ech wëll net vill futti maache mat domme Witzer oder mat domm Gelabert. Ech wäert awer dann och awer heiansdo schwätzen, well ganz ouni schwätze geet et jo dann awer net, soss wär et jo kee Let's Play. An ech géing soen, mir tauche mol. Ah ja, zum Schwimmen gedrückt halten. Mhm. D'Steierung ass och ganz einfach. Ah ja. Zum Schub geben. Ja, mee da maache mer d'Fësch ganz wëll, also. Kann een duerch d'Fësch duerchschwammen? Also. Ah ja. Oh. Na, wie bass dann du? Hallo. Zum Reiten gedrückt halten. Ah ja. Goliath. Grouper. Ah ja. Wonnerschéin. An ech kucke mol eng Kéier ganz kuerz, ob d'Musek net ze haart ass. Moment, ech komme rëm. Dat wäert der net mierken, wann ech fortgoen. Nee, d'Musek ass net ze haart. Dat hunn ech elo mol festgestallt. A wann dach, da sot mer et einfach an de Kommentarer. Na nu? Interagieren. Schildkröten. D'Ënnerwaasserwelt kann eppes ganz Schéines sinn. Trompetenfisch. Oh, was ass denn dat? Oh, Seestär. Klenge Roboter. Seepäerd. Leopardenhai. Ganz ganz schéi fannen ech et hei. Oh. Hm. Oh, ech hunn dech gesinn. Ech hunn dech gesinn. Roboter Nummer 2. Ah, do ass se frou. Ah ja. Ah, dofir sinn déi do. En Hai. Hei ënnen ass näischt, hunn ech esou d'Gefill. Dir wësst et, ech muss mech ëmmer ëmkucken. Oh. D'Steierung ass souwäit ok, just d'Kamera ass ëmmer bëssen Gesiit um Sand ofreiwen. Do ënnen ass eppes. Dann ier mer do bei dat blo Lut, bei déi blo Lut do ginn, wëll ech mech hei ënnen e bëssen ëmkucken. Ja, ech mengen hei ass net vill. Wonnerschéin. Herrlech. Dat Spill hei ass ass einfach nëmme wonnerschéin fir den Ufank lo mol. Wie weess wéi et nach sech entwéckelt. Einfach nëmme schéin. An entspanend. Wéi gesot, een deen Action sicht, deen ass bestëmmt hei falsch. A wa mir hei am Waasser schwammen, wat ass dann dat do ënnen? Hm, komesch. A mir, a mir hunn déi Plaz hei zum Liewen erweckt, souzesoen. Sou, schwamme mer weider. Do si Rochen. Kann een déi reiden? Teufelsrochen. Schéin. Sinn dat eis Virfahren? Oh, Quallen. Och Jelliskäpp genannt. Ech wëll eng Kéier kuerz erop goen. Wann dat geet. Ech mengen dat geet awer net. Okay, och gutt. Da gi mer do duerch. An a wat erwaart eis op der anerer Säit hei? Roboter! Nee. Kënne mer erof? Lederrücken Meeresschildkröte. An ech hoffen, dass net ze langweileg dat Ganzt hei. Mä dat ass éischter eppes fir Leit, oh mir ginn zeréckgezunn. Dat ass éischter eppes fir Leit, déi et méi roueg léiwer hunn. Also wéi gesot, een deen Action erwaart, ausser den hei, deen ass hei meng ech falsch. Si mer nach net sécher, awer ech mengen net, dass hei brutal Action kënnt, ausser elo den hei. Kënne mer mat der Schildkröt schwammen? Also reiden. Kënne mer. Ass just net schnell. Okay, mir ginn erop. Ähm, ech wollt endlech erop. Nanu? Was ass denn dat? Oha, Ladebildschirm. Ech ging soen, mir gesinn eis an der zweeter Folg dann erëm. Bis dann, ciao!